No nii, tere taas tagasi mu videose kanalile. Tere taas mu kanalile. Tere tulemast tagasi mu kanalile. Palju parem fraas, okei. Tere tulemast tagasi minu kanalile. See video on siuke... Üritan üpris kiirelt siin ära rääkida kõik, sest ma ei taha, et see veniks väga pikaks. Aga nagu äkki pealkirjast või thumbnailis või kuskilt on näha, siis siin videos ma teatan teile kõigile, et ma lähen 7 kuuks Kreekasse ja also, jah, ma värsin juuksed ka ära. New country, new me kind of thing, ma ei tea. Ja ma teen selle video eelkõige sellepärast, et sõbrannad, tuttavad, sugulase, ma ei tea, kes veel ei tea seda, siis kui nad küsivad, et mis sa edasi teed, siis ma saan neile nagu selle video saata põhimõtteliselt. Aga vastan ära ka need paar põhiküsimust, mis on nagu tulnud, kui ma olen öelnud inimestele ja ma lähen Kreekasse, siis küsitakse miks, siis vabatahtliku teenistusse. Algul on 7 kuuks, aga seda võimalik pikendada ka osapoolte heal klapil on seda võimalik pikendada ka aasta ajaks, 12 kuud. Ma peaks sedagi ütlema, et see minu teenistus siis nii-öelda, see põhineb siis põhimõtteliselt nagu sotsiaalmeedia ümber. Vastuvõtva organisatsiooni sotsiaalmeediat mingil määral siis hakkan haldama või nagu, et Instagrami, Facebooki, YouTube'i sisu ja siis nende blogisse ka artikleid tegema mingi päev nädalas. Käime ka põgenike laagris, nagu ma aru sain, kus siis on nagu nooremad. Me õpetame neile inglise keelt, kui ka lihtsalt nagu tegeleme nendega, siuke kultuuriline vahetus, mitmekultuurne keskkond, nagu lihtsalt jagame siis oma kultuuri, kuna sinna tulevad erinevatest riikidest vabatahtlikud, üks siis nagu mina Eestist on ju, ja sinna tulevad nagu teistest riikidest ja siis ongi siuke kultuuriline mitmekesisus, vaheldus, mis iganes. Nii et jah, seda ma hakkan siis seal tegema. Okei, see nurk on natuke muutunud, aga enne selle miks küsimuse juurde ma tahtsin veel lisada seda, et nagu miks, nagu küsitakse nagu miks, et mis põhjusel sa sinna lähed, see on siis see vabatahtlik teenistus, aga teine küsimus nagu, et miks sa tahad sinna minna või miks sa otsustasid sinna minna, miks mitte, on ju. Ja nagu hästi paljud on selles suhtes, et oh my god, 7 kuud, see on nii pikk aeg, ma ei, siukseid kommentaare olen saanud siis või nagu mitte halvagi üldse, aga lihtsalt nagu ma seletan siin ära, et kui peaks keegi veel küsima, aga minu jaoks on lihtsalt see, et nagu need järgmised 7 kuud lähevad nagu niikuinii mööda, vahet pole, kas ma olen Eestis või Kreekas ja ma mõtlesin, et kui ma niikuinii see aasta kooli ei lähe, algul ma tahtsin minna, aga siis tuli see projekt ja siis mõtlesin, et okei, ma lähen sinna projekti ja siis mõtlengi, et nagu ma järgmised 7 kuud, kui ma Eestis alles kooli, põhimõtteliselt ei oleks läinud tööle, ma ei ole ka saanud, on ju, et siis miks mitte minna välismaale ja teha midagi, mis on nagu siuke ülipõnev, uus keskkond, uued inimesed, arvestades samasuguse mõttelaadiga inimesed nagu mina, sest et see projekt on üpris nagu spetsiifiline või nagu siukse kindla teemaga, eks sinna tulevad inimesed, kellel on sama mõttelaad ja sellest ongi põnev, et kohtuda uute inimestega, saada uusi kontakte, uusi kogemusi, õppida äkki kreeka keelt natukene või mingid muud keelt oleneb, mis maalased need teised vabatahtlikud on ja mis veel, et kas sa ei karda, nagu koroona pärast ei karda. Ma ei tea, mida veel küsitakse. Ma siin videos näitan teile ära ka oma nagu pereliikmete sõprade reaktsioonid ja mõne ette ma pean tegema natuke nagu sissejuhatavama osa, sest et on vaja. Ehk siis ma alustan järjest nagu nendest reaktsioonidest, et kellele ma millalgi mida ütlesin ja esimene või kõigepealt oli nii, ma kandideerisin sinna, mu vanemad ei teadnud, ma rääkisin ainult oma ühele parimale sõbrannale Anna-Mariale ja rääkisin oma õele sellest nagu selle kandideerimise protsessi käigus. Ma olin nagu, ei, see sügis, ma lähen uuesti kooli, nagu I must study something ja siis elu on nagu, et aga kui ma pakun sulle midagi veel paremat välja, kas sa siis ei läheks kooli? Ja siis ma olen mingi... Girl, you don't have to ask me twice. See oli juuli alguses. Rääkisin neile sellest ja siis ma saingi juulikuu siis põhimõtteliselt alguses kohe, see kõik toimus mingi nädal aega. Ma sain vastuse, et mind on programmi sisse võetud. Ma ütlesin Eliisele ja Lisannile sellel samal päeval. Et see september ma kolin välismaale. Kui kuhu? Kreekasse 7 kuuks projekti. Ära pina! Nägu pole väga näha. Okei, ma ütlesin Liisal, kes ta keegi teine ei tea seda väga. Aga see sügis ma kolin 7 kuuks
Kreekasse. 7 kuuks. Kreekasse. Mis teed seal? Vabatahtliku projekti. Ja siis kiire backstory sellega, et terve põhimõtteliselt viimane õppeaasta või mitte õppeaasta, terve viimane aasta aega, kui ma olen kuskil käinud reisimas või kuskil läinud, siis miskipärast mu isa on alati see, kes saab viimasena teada. Ma ei tea, miks lihtsalt niimoodi läheb või nagu ma alati ei ütle või nagu see, et minu, ma ei tea, ma nagu ma olin mingi, okei, tšau, ma lähen sinna ja nagu see on nii tavaline või nagu siuke, et see ei ole mingi, oh my god. Tahab midagi teada, mis ei tea, aga? Noh? Sa ei ole valmis selleks? Olen küll. Volin, tead kuhu või? Noh? Paku, septembris. Vaegna saarele kolib. Siis ma kolin Kreekasse 7 kuuks. Okei. Ei, küsimusi pole või? Ei. Ma küsimusi ei ole. No mina ma küsin sult. Miks sa kolid? No miks sa kolid? Peale seda ma ütlesin ka oma vennale ja siia videosse ka backstory, et mu õde käis vahetusaastal Brasiilias paar aastat tagasi ja siis siin ma selles venna reaktsiooni videos ma vahepeal nagu mainin seda, et kui Kaisa lennujaamast ära saatsime, siis ma mõtlen nagu seda korda, if that makes sense. Räägi selle ära siin. Ütle sina vastada. Ei. Japu, tohib sind filmida või? Noh, tohib küll jah. Mis sa teed, kui õde välja kolib? Ma ei tea. Aga mis sa teed, kui ta välismaale kolib? Ma ei tea ju. Aga arvad, et õde kolib või? No, kunagi. Aga kui me ütleme, ma kolin septembris Kreekasse, mis sa siis teed? Ma ei tea, mida ma teen. Hakkad nutma või? Kui Kaisa Brasiilias saatsid, siis küll nutsid. Ega ei oska kommenteerida või? Ei. Miks? No, ma ei tea ju, mis tunne see on. See on sõnatuks võtab. Võtab või? Oine. No, Mina jäin ju. millalgi räägime siis rohkem või? Okei. Ja siis emale tegime üpris naljakalt. Ise olen suht uhke selle üle, on ju. Põhimõtteliselt mina ja isa leppisime kokku, et davai, teeme selle pränki, on ju. Ja mõttes sellises keeles, kuna mul ema alati teab, mida ma teen, kuhu ma reisin, millal ma reisin ja isa ei tea, siis nagu vahetasime seekord nagu rollid ära. Ja siis oligi, et seisime isaga suures toas ja siis mu isa küsis mult, Kreeka piletid on ostetud. Ja siis ma olin nagu mida. Ja noh, ma näitan nüüd teile seda videot. Mida? Sa ostsid on Kreeka pileti ära või? Ei ole ostnud veel. Ma kolin Kreekasse. Oota, mis nali see nüüd on? See ei ole nali. See teete See mulle... ei ole nali. Te teete mulle mingit nalja praegu. Ei. Tee. Oota, mis sa seal Kreekas tegema hakkad? Kolin sinna. Ja millest sa elad seal? Vabatahtliku rahast. Oot, sa päriselt? Ei, päriselt lähen ka. Päriselt lähen. Septembris. Ja kauaks? 7 kuuks. Sa pidid kooli minema. Ma ei lähe. Sina tead ja mina ei tea. Ütlesingi seekord papsil enne. Oot, sa ei lähe kooli ja? Ei. Ma vendasid Skyline nüüd. Oota. Ei, papsi reaktsioon. Okei. 7 kuuks. Septembris. Issand jumal. Brunoga olen vist Ma ei saa saanud. korraks ka kodust ära minna. Siis ma ütlesin veel oma vanavanematele. Teevad sporti ju. Miks sina ei tee? Mina teen peenramaal. Oota, vanema seisa sinna korra. Oota, ei. Oota, seisa, ei. Tule seisa. Mul on üks tähtis. Ma pean sulle tähtsat asja ütlema. Tule seisa siia. Kammis juuksed ära. Mine vanaisa juurde. Valema, mine palun seisa sinna. See septembris ma kolin Kreekasse. Ausalt või? Jaa, päriselt. Kui kauaks? 7 kuuks. Vau, mida sa tegema hakkad? Vabatahtlikku tööd. Ega see tüngakõne ei ole või? Ei ole. Tünga video ei ole. Ausalt või? Jah, Kuulsid paps või? sõnatu. Oksa juudas küll. Siis ma ütlesin veel paarile sõbrannale, siis ma panen nagu need siia mängima. Ma kolin Kreekasse. What? Aga miks? 7 kuuks. Okei, väga hea reaktsioon. Mulle meeldib, kui saati, kui ma filmi kõik on mingi... Kolin Kreekasse 7 kuuks.
ja mis sinna? Mamma mia! Üks vaba. Loodetavasti teile meeldisid kõik need reaktsioonid. Ma ütlen kohe ära, et ma ei tea, kas ma hakkan Kreekas filmima, vlogima, videosid tegema, ma ei tea veel, sest ma ei ole täpselt kindel, kuidas see elukorraldus seal hakkab olema, kui palju mul on aega, mida ma päevas teen, nagu see kõik on lahtine. Ja kui teile meeldis see video, siis pange like ja kui te tahate näha minu videosid, tulevasi videosid Kreekast, siis kommenteerige alla või kirjutage Instagrami või kuskile ja vajutage kindlasti subscribe ja telli nuppu, sest et siis te näete, kui ma laen video üles ja pange seda notification, seda nupukest ka ja siis teil tuleb teada kohe, kui ma video üles panen. Ma olen teiega juba järgmises videos, aga kui sa ei jõua järgmise videoni oodata, siis sa võid mind jälgida ka Instagramis, sest ma story postitusi teen üpris tihedalt, ehk siis natukene näeb, millega ma tegelen, kus ma tegelen, nii et võite ka seal siis jälgima hakata. Bye!